Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie pour la troisième et dernière partie du cycle d'émissions consacré à Théophile Gautier et son recueil paru en 1852, Émaux et Camée. Un texte intitulé Lied, Lied étant un chant populaire allemand. Au mois d'avril, la terre est rose, comme la jeunesse et l'amour. Pucelle encore, à peine elle ose payer le printemps de retour. Au mois de juin déjà plus pâle, et le cœur de désir troublé, avec l'été tout brun de hâle, elle se cache dans le blé. Au mois d'août, bâchante et enivrée, elle offre à l'automne son sein, en roulant sur la peau tigrée, fait jaillir le sang du raisin. En décembre, petite vieille, par les frimas poudrés à blanc, dans ses rêves, elle réveille l'hiver auprès d'elle ronflant. La source. Tout près du lac filtre une source, entre deux pierres dans un coin. Allègrement, l'eau prend sa course, comme pour s'en aller bien loin. Elle murmure, oh quelle joie! Sous la terre il faisait si noir, maintenant ma rive verdoie, le ciel se mire à mon miroir. Les myosotis aux fleurs bleues me disent, ne m'oubliez pas, les libellules de leur queue m'égratignent dans leurs ébats. À ma coupe, l'oiseau s'abreuve, qui sait, après quelques détours, peut-être deviendrai-je un fleuve, baignant vallons, rochers et tours. Je broderai de mon écume pont de pierre, quai de granit, emportant le steamer qui fume à l'océan où tout finit. Ainsi la jeune source jase, formant sans projet d'avenir, comme l'eau qui bout dans un vase, sauf flot ne peut se contenir. Mais le berceau touche à la tombe, le géant futur meurt petit. Né à peine, la source tombe dans le grand lac qui l'engloutit. Le merle. Un oiseau siffle dans les branches et sautille gai, plein d'espoir, sur les herbes de givre blanche, en bottes jaunes, en frac noir. C'est un merle, chanteur crédule, ignorant du calendrier, qui rêve soleil et module l'hymne d'avril en février. Pourtant il vente, il pleut à verse, l'arve jaunie, le brône bleu, et le salon tendu de Perse tient tous ses hôtes près du feu. Les monts sur l'épaule ont l'hermine, comme des magistrats siégeant. Leur blanc tribunal examine un cas divers se prolongeant. Lustrant son aile qui les suit, l'oiseau persiste en sa chanson, malgré neige, brouillard et pluie, il croit à la jeune saison. Il gronde l'aube paresseuse, de rester au lit si longtemps, et gourmandant la fleur frileuse, mettant demeure le printemps. Il voit le jour derrière l'ombre, tel un croyant dans le saint lieu, l'autel désert sous la nef sombre, avec sa foi voit toujours Dieu. À la nature il se confie, car son instinct pressent la loi, qui rit de ta philosophie, beau merle, est moins sage que toi. Un dernier texte pour clore ce cycle, ce que disent les hirondelles. Chanson d'automne. Déjà plus d'une feuille sèche parsème les gazons jaunis. Soir et matin, la brise est fraîche. Hélas, les beaux jours sont finis. On voit s'ouvrir les fleurs que garde le jardin pour dernier trésor. Le dahlia met sa cocarde et le souci sa toque d'or. La pluie au bassin fait des bulles. Les hirondelles sur le toit tiennent des conciliabules. Voici l'hiver, voici le froid. Elles s'assemblent par centaines, se concertant pour le départ. L'une dit, oh, que dans Athènes, il fait bon sur le vieux rempart. Tous les ans j'y vais et je niche,
au métope du Parthénon. Mon nid bouche dans la corniche, le trou d'un boulet de canon. L'autre, j'ai ma petite chambre, à Smyrne, au plafond d'un café. Les hadjis comptent leurs grains d'ambre sur le seuil d'un rayon chauffé. J'entre et je sors, accoutumé aux blondes vapeurs des chibouches. Et parmi les flots de fumée, je rase turban et tarbouche. Celle-ci, j'habite un triglyphe, au fronton d'un temple à Balbec. Je m'y suspends avec ma griffe, sur mes petits au large bec. Celle-là, voici mon adresse. Rhodes, palais des chevaliers. Chaque hiver, ma tante s'y dresse, au chapiteau des noirs piliers. La cinquième, je ferai halte, car là je m'alourdis un peu, aux blanches terrasses de Malte, entre l'eau bleue et le ciel bleu. La sixième, qu'on est à l'aise au Caire en haut des minarets, j'empâte un ornement de glaise, et mes quartiers d'hiver sont prêts. À la seconde cataracte, fait la dernière, j'ai mon nid, j'en ai noté la place exacte, dans le Pschenten roi de granit. Toutes, demain combien de lieues auront filé sous notre essaim, plaine brune, pic blanc, mer bleue, brodant d'écume leurs bassins. Avec cris et battements d'ailes, sur la moulure aux bords étroits, ainsi jasent les hirondelles, voyant venir la rouille au bois. Je comprends tout ce qu'elles disent, car le poète est un oiseau, mais captif, ses élans se brisent contre un invisible réseau. Des ailes, des ailes, des ailes, comme dans le chant de Ruckert, pour voler là-bas avec elle, au soleil d'or, au printemps vert. Voilà, des ailes, des ailes, des ailes, pour voler là-bas avec elle, les hirondelles. Voilà, je vous remercie pour votre fidélité, votre écoute. Si vous avez suivi ce cycle des trois émissions consacrées à Théophile Gautier, je vous remercie encore et je vous souhaite de passer une très belle journée, soirée, je l'espère pour vous, en poésie. Au revoir.